No Kahu Kaʻupu, ʻo ka hale pule nō kahi i lohe, ʻōlelo a hīmeni ʻia i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kona wā liʻiliʻi. What we did was repeat Bible verses, yeah. We would even sing, even in the morning, yeah. For, we would sing, and we sang in Hawaiian. Ma ka hōʻea mua ʻana mai o nā mikioneli i Hawaiʻi nei, ua maopopo iā lākou, inā nō ua makemake e hoʻolaha aku i kēia hoʻomana Kalikiano hou a lākou, ua pono e aʻo i ka ʻōlelo makuahine o kēia ʻāina a me kona poʻe. They loved their language, their language was the only means of expression, of communication. Ua hoʻokumu a hoʻomohala lākou i ka ʻōnaehana kākau no ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ua ulu koke nō ka ʻike heluhelu o ka Hawaiʻi. What that did, it allowed us to not only yeah, continue to keep our stories alive, verbally, yeah, with the mother tongue, but it also allowed us to kākau. ʻOiai ua kōkua kēia poʻe malihini i ka hoʻomau ʻia aku o ka ʻōlelo, ma ka holo o nā makahiki, na ka poʻe malihini nō i pepehi i ka ʻōlelo ma ia wā hoʻokahi o ko lākou hoʻokahuli ʻana i ke aupuni mōʻī. Because when we were no longer in power, yeah, meaning that we could not even use our language. I loko o kēia nui loli ma Hawaiʻi nei, ua mau ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā hale pule, he ʻano puʻuhonua nō hoʻi ia no ka ʻōlelo. The kahus, yeah, of our Kalawina Church, they continued that tradition because there were a lot of people that understood the language, even though the language was slowly getting lost. A ʻoiai ma ka holo o nā makahiki, ua pā nō nā hale pule i kēia nāwaliwali ʻana mai o ka ʻōlelo, ua mau aku nō ma kekahi mau ʻano a i kēia lā. ʻO wau nō kēia ʻo Amy Kalili no Sunrise ma Hawaiʻi News Now. Aloha.